Halo teman-teman, ini lokasi abang ini memancing sangat luar biasa teman-teman. Benar seperti salah satu komenan dari video ini bahwa ini sungai sudah seperti kolam pemancingan saking banyaknya ikan. Jadi abang ini dari tadi mancing hanya satu kali lempar langsung disambar, satu kali lempar langsung disambar. Abang ini menggunakan lure tipe popping, tipe permukaan teman-teman. Lihat, ini dia dapatnya lumayan gede Sorry ini. mas bro ya, tadi lagi ngomong sama temen bro, Nah, suruh bawa tali. sangat luar biasa Dua lokasinya, kecil, jos. sangat luar biasa.